Mbok dari mane? Ape boleh numpang bertanya? Sudi kiranya seiring jalan bersama. Nangko abang runyam, ape kire aye demen. Jadinya runyam, pake negor sembarangan. Genit. Pok kembangnya jatuh, biar abang pungutin tuh. Mpok tampangnya botuh, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang kena belok. Abang nganter ke rumah, babe yang jadi gondok. Pok, saya kan masih bujangan. Kagak nanya. Bener Pok, saya belum kawin. Emang gue pikirin. Ya, apes gua. Pok, dari mana? Lewet nih. Ape boleh numpang bertanya?